Video, video. Adus. Terus, wah, nus, lapuq, nus. Wah. Mangkap. Ampun sampi. Ember, gue, lebur. Maroni. Ember-ember ini. Naraq sekeq muter. Mainnya. Kolam naraq sekeq muter. Hoi. Hah? Berat nih, geng. Jangan lupa di-subscribe. Andang ite todokne. Nah. Sekarang meteran, kan? Itu nanya kop, no. Aran ndeq niti ngan teiti aja. Jaman ndeq niti dengan. Sambungan nah. Jaman ndeq niti, hidup doang niti. Sambungan. Siap, siap. Met, Widi, Met, tiga, tiga. Apa? Ini makanan deh ya. Oh, jemaq, jemaq, ante juga pulang ya. Araq. Woi, bedak, Bang. Ini besok ya bareh kata kadu, Bang. Oh, tambah kok aku celegak. Wah, ngelontong. Lenge, tambah ada kapas pada tolong ya. Sekarang kan giliran, terus bareh kapas. Gantian. Kadang begantian, gantian selapuq. Saya pengen gantian doang, bareh subuh. Jemaq mulai ganti. Kali-kali. Bapak lu agen. Bukan je. bembeq nih, julu Rosa. Rosa bembeq. Sedang bedoe te bembeq deh tulak Rosa nih. Wah, kue, wah. Semangat, kawan, semangat, semangat. Jangan lupa di-subscribe ya. Semangat kawan, semangat, semangat. Semangat Papuq. Papuq. Semangat Papuq, semangat. Kerja manual, Mas Bro. Kerja manual. Butuh tenaga yang spektakuler. Ayo disendok, disendok kawan. Angkatan, angkat no sambil no, mesti. Eh, legakno batur no. Dendeq campur ya dulu angkat, tau rasana, cukup-cukup. Campur ya dulu. Tetep ngetama. Oh, ini dia. Ini, ini. Oh, ini mundur. Oh, sana kamu. Bau ya. Mampu. Udah gereja no, nak kadu apa ni? Oh. Ini dah betul masuk kan? Lo ya kolak dia kan, no, mangan kolak. Oh, saya kenyang, no, mati mati. Udah no bau. Oh, jelas. Jelas, eh. Oh. Coba tes makan dulu, bah. Pada bentuknya. Coba kene isi. Mun si maka dari itu campurnya. Ndak campur ya, Kak. Ini, saudara. Nah. Butuh angin jadi saudara. Itu ya, nah, kawasannya, saudara. Be, anu fiber ini. Anu fiber, oh, anu fiber. Apa jagarannya? Oh, kan. Loh. Loh. Mbe mangan boros. Mangan boros silaq duluan. Hah? Ya, Pak. Pokok terima beres, tipis, terima tasang gitu. Masalahnya parah. Ya kan? Aku kan udah pernah beli kawan. Sekarang kawan. Hah? Sekarang kawan. Mau sentuh bro, kawan cuma lah pesap-pesap. Terima lah, oh, terima selamat, oh. Mantap. Apa ini? Di tengah ini. Ini kembali ini. Pukul rata. Join, join. Mantap, mantap. Tampil itu. Kepeng no, kepeng no, no, kepeng no. No, mungkin 4 juta, mungkin tanggal pire, tanggal 16, 2 juta 114. Ya, ATM jarak ya, kan Palembang lu beli ini, nah. Oke. Itu nak ke bandar, ya. Sebenarnya ini. Apa yang dipasang? Ini barang, barang ini doang. Ante ni pada bawa mata. Ini kekumpulan ke si bok-bok ini. Sambil tangan naik kan, Kak, suruh subrek. Nih, nih. Nah, nah, yuk. Jangan lupa subrek kawannya. Ndeq lupa subrek. Nak rokok dulu. Ya, Ndeq lupa subrek, betul Lombok mule meni ecok. Entah nak ya, kita nengkap. Oh. Bos. Nah, Pak Imam nih, Pak Imam. Cocok ya kan Pak Imam ini. Pak Marbot. Lanjut dengan review. Tuh. Jatuh.